بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, бокьун чи чӀванани, гьеб бокьун чи чӀваялъ тӀад гьабулин абун, рецӀел босизе кьейи, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, рецӀел босизе кьезе тӀадаб букӀунин абун, лугбузулъ, ай лага къотӀанани, гъоб рецӀел босизеги кӀолеб бугонани, зулмуги гьабичӀогун, гьединан рецӀел босизе кьезе тӀадаб букӀунин абун, кор къотӀун буго, мисалалъе босун, ас данде рецӀел босун кор къотӀизе кьезе ккола, яги хӀетӀе къотӀун буго, яги киша къотӀун руго, яги тӀоиса киша къотӀун руго, яги доб жо къотӀун буго, яги кӀиябго хоно къотӀун бугонани, яги гӀин къотӀун бугонани, яги цӀа бекун бугонани, яги мацӀ къотӀун бугонани, яги кӀойтӀ къотӀун бугонани, яги бер бахъун бугонани, яги безул тӀелех къотӀун бугонани, яги мегӀералъул тамаха бакӀал къотӀун бугонани, гьел лага жинца къотӀарав чияс рецӀел босизе кьезе тӀадаб букӀунин абун. Гьединго нехеца цӀалана, цо чияс цогидав чиясул кванарахъал къотӀун бугонани, квегӀаб рахъалдалъун рецӀел босуларин абун, гьединго тӀасияб рахъал къотӀун бугонани, мисалалъе босун, берзул тӀасияб тӀелех къотӀун буго ас, данде рецӀел босун гъосул гъоркьияб тӀелех къотӀуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, ракьа бекананани, гьеб ракьаялъулъ рецӀел боси букӀунарин абун, щегорехи гъоб точный куцалда рехьун ракьа бекизе божи букӀунгутӀиялъе гӀоло, гӀурхъи чӀезабун гьехие бажарунгутӀиялъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана, цо жамагӀаталъ тӀадги рачун, сразуго цо чиясул бегӀераб рекӀараб жоялдалъун кор батӀа абунанани, гъозул киназулго кор къотӀулин абун. Гьединго щив чи вугониги жинца рекӀараб бегӀераб жоялдалъун чи чӀван, яги гӀанкъунехун, яги вакъуца хвезавун, яги хехь гӀанкъизавун, гьелда рехьаралдалъун бокьанани рецӀел босулин абун, бокьанани хвалченалдалъун рецӀел босулин абун. Амма сихӀри гьабун чи чӀвананани, гьеб мехалъ хвалченалдалъун гъов данде рецӀел босун чӀвалин абун, сихӀру абун данде рецӀел босун чӀвазе хӀарамаб букӀиналъе гӀолойин абун, дарсил ахиралда нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: موجب العمد قود أي قصاص، سمي ذلك قودا لأنهم يقودون الجاني بحبل وغيره، قاله الأزهري. Бокьун чи чӀваялъ тӀадабулела рецӀел босизе кьейи, ай къисас тӀадабулела гьелъ. Дица бокьун чи чӀвананани, дица рецӀел босизе кьейи гьелъ тӀадабулела. Гьеб къисас абураб жоялде гъодинан рецӀел босейин абун цӀар танила, щегорехи, гъов чӀварав чиясул ирс босулел чагӀаца, гъов жинца чи чӀварав чи, гъоз гъов вачунев вукӀиналъе гӀоло, преступление абурав чи кваралдалъун яги цогидаб жоялдалъун данде рецӀел босун чӀвазе, гьелъие гӀоло къисасалде цӀар рецӀел боси абун цӀар лъунила. Гьединан абунила Азгьари абулев гӀалимчияс: ودية عند سقوطه بعفو عنه عليه أو بغير عفو بدل عنه. Гьанже гъоб дият, гӀурусалъ выкуп абулаха, чи чӀваялдалъун жиб кьезе кколеб, ай мунагь чурулеб жо жинца кьезе кколеб, гьеб тӀаса ккеялда аскӀоб, ай рецӀел боси тӀаса ккеялда аскӀоб кьезе кколеб дият, тӀаса лъугьун букӀа гъосдасан, ай чи чӀварав чиясаса, гъов чӀварав чиясул ирс босулев чи тӀаса лъугьиналдалъун тӀаса ккун букӀайила гъоб рецӀел боси, гъоб дият кьеялда. Мисалалъе босун, гъов рецӀел босизе мустахӀикъав чияс абулеб буго, Дун дудаса тӀаса лъугьана, дуца дие дият кьеялда, ай 100 варани кьеялда, дун тӀаса лъугьана, дица мун чӀвачӀогун толев вуго. Гьединан кьезе кколеб дият, яги тӀаса лъугьинчӀогун жиб кьезе кколеб дият. Мисалалъе босун, жинца чи чӀварав чи, гъов живгоги хвана. Гьеб мехалъ гъоб кьезе кколеб дият викуб, гьеб бугила рецӀел босиялъул бакӀалда хисун кьолеб жо. فلو عفا المستحق عنه مجانا أو مطلقا فلا شيء. Цингийила, рецӀел босизе мустахӀикъав чи тӀаса лъугьанани гъосдаса, ай жинца чи чӀварав чиясдаса. Дир вас чӀвана цо чияс, мисалалъе босун, дун гъо дир вас чӀварав чиясдаса тӀаса лъугьанани чӀового, дият кьейин абичӀогун. Дун дудаса тӀаса лъугьана, щибниги жо дуца кьечӀогунин абун. Яги мутӀлакъаб къагӀидалда дун гъосдаса тӀаса лъугьун вуго. Дица абулеб буго, щибниги жоялда хурхинабичӀогун. Дун дудаса тӀаса лъугьанайин абун. Гьеб мехалъ гъов дир вас чӀварав чиясда щибниги жо тӀалъуларила, дун гъосдаса гьединан тӀаса лъугьананани. وهي أي الدية لقتل حر مسلم ذكر معصوم 100 بعير مثلثة في عمد وشبهه أي ثلاثة أقسام فلا نظر لتفاوتهما عددا. Гъоб дият, ай чи чӀваялдалъун кьезе кколеб викуп, эркенав чи чӀван вугонани, бусурманав, бихьинав, жиндир бицӀунарав, гьединав чи чӀван вугонани, кьезе кколеб дият гьеб бугила 100 варани. Ай, дида тӀаса лъугьана гъодинан дият кьеялда. Гъоб дият букӀунила цинги, дица бусурманав, бихьинав, эркенав, жиндир бицӀунарав чи чӀван вугонани, 100 варани лъабиде бикьун. Бокьун чи чӀван ватанани дица, яги бокьун чи чӀваялда рехияралдалъун чи чӀван вугонани, лъабиде бикьун гьединан 100 варани кьезе кколила. Цинги балагьуларила, гъоб 100 варани лъабиде бикьараб мехалъ, гъоб рикӀкӀеналъулъ батӀалъи букӀиналде балагьуларила. Нехее гьабсагӀат бачӀине буго 30, 30, 40 абун. Гъоб цояб 40 кьезе кколин абураб гьагъалъухъ халабуларила, балагьуларила, гъоб щиб букӀунила лъабиде бикьун, 100 варани бокьун чи чӀваялъулъи, гьединго бокьун чи чӀваялда рехияралъулъи. Бокьун чи чӀвананани, гъосул ирс босулев чи тӀаса лъугьананани, яги гъов жинца чӀварав чи хвананани, бокьун чи чӀваялда рехияралъулъи, гьебго къагӀидалда 100 варани кьезе тӀадаб букӀунила лъабиде бикьун. 30 حقة و30 جذعة و40 خلفة أي حاملا بقول خبيرين. Нехеца абунаха, бокьун чи чӀваялъулъи, бокьун чи чӀваялда рехияралъулъи лъабиде бикьун, 100 варани кьезе тӀадаб букӀунин абун. Цинги гьеб 100 вараниялъул 30 варани букӀуна хӀикъат жинде абулеб варани. Гьеб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, жиндие 3 сон бараб варани. 3 сон бараб варани 30 кьезе ккола. Гьединго 30 варани кьезе ккола жадагӀат жинда абулеб варани. Гьеб бугила жиндие 4 сон бараб. 4 сон бараб варани 30 гьединаб варани кьезе ккола гъос. Гьединго 40 халифат жинда абулеб, ай къинаб варани гьединаб кьезеги кколила, кӀиго гӀадилав лъай бугев чияс абиялдалъун гьал варанаби къинал варанаби ругин абун, гьединаб 40 къинал вараниги кьезе кколила гъос. ومخمصة في خطأ من بنات مخاض وبنات لبون وبني لبون وحقاق وجذاع. Ошибка ккун чи чӀвананани, чӀорбутӀ чӀул букӀана чаналда дица, инсанасда щвана, яги цо мишеналда речӀчӀул букӀана, инсанасда щвана, чӀвана гъов. Гьединан чи чӀвананани, гъол варани, 100 варани щуде бикьулила. Бинту махаз жинде абулеб варани. Гьеб кьезе ккола 20, нехеца гьабсагӀат жиб цӀализе бугеб жо халабун. 20 бинту махаз жинде абулеб варани. Гьеб кколила жиндир цо сонги бан кӀиабилеб соналде жанибе лъугьараб варани. Гьединаб бинту махаз абулеб варани кьезе ккола 20. Гьединго бинту лабун абулеб варани кьезе ккола 20. Гьеб ккола цӀуяб варани жиндие 2 сон бугеб лъабабилеб соналде жаниб лъугьараб, гьеб варани 20 варани кьезе кколила. Гьединго Бану Лабун абулеб вараниги, гьеб варани ккола жиндие 2 сон бугеб лъабабилеб соналъ жаниб лъугьараб бихьинав варани, гьебги 20 варани кьезе кколила. Гьединго хӀикъакъ абулеб вараниги гьеб бугила жиндие 3 сон бугеб варани, гьединго жизагӀ абулеб вараниги 20, гьеб бугила 4 сон бараб варани. من كل منها 20 لخبر الترمذي وغيره. Гьагъал нехеца рицарал щуялго вараниязасан 20-20 кьезе кколела гъов ошибка гьабун чи чӀварав чияс. Ай, гъов бинту Махаз абулебги жиндир 1 сон бугеб, бинту Лабун абулебги жиндир 2 сон бугеб, гьединго Бани Лабун абулебги жиндир 2 сон бугеб, гьединго хӀикъакъ абулебги жиндир 3 сон бугеб, гьединго жизагӀ абулебги жиндир 4 сон бугеб. Гьелдасан жиб-жияб 20 кьезе кколела. Тирмизи имамас бицараб хӀадис букӀиналъе гӀолойила, гьединго гьев гурев цогидав имамас бицараб хӀадис букӀиналъе гӀолойила. إلا إن وقع الخطأ في حرم مكة أو في أشهر حرم ذي القعدة وذي الحجة والمحرم ورجب. Ошибка гьабун чи чӀвайи жиб ккараб мехалъни хутӀунила Маккаялъул хӀарамалъул ракьалда. Маккаялдаги вукӀун хӀарамалъул ракьалда чияс ошибка ккун чи чӀвананани, гьеб мехалъ щуде бикьуларила, лъабиде бикьулила. Яги гъос ошибка ккун чи чӀвананани рагъабизе хӀарамал моцӀазулъ. Гьеб ккола ЗилкъагӀдат абулеб моцӀ, исламский календаралда балагьани нехедай батула. Гьединго ЗулхӀиджа абулеб моцӀ, гьединго МухӀаррам абулеб моцӀ, гьединго Ражаб абулеб моцӀ. Гьеле гьел моцӀазда жаниб ошибка гьабун чи чӀванани, гьеб мехалъ лъабиде бикьулила гъоб варани, щуде бикьуларила. أو محرم رحم بالإضافة كأم وأخت فمثلثة. Яги ошибка гьабун гъос гӀагарай махӀрамияй чӀванигонани, махӀрами рахӀимин абун, гӀунтӀизеги абунила. Ай махӀрами абураб жо рахӀимин абураб рагӀиялде гӀунтӀизеги абун, гьаб грамматический жо буго, грамматика цӀалулел чагӀазде жиб бичӀчӀулеб. Ай эбел чӀвана ас, гьей ккола гӀагарай махӀрамияй чӀужу. Ошибка ккун эбел чӀвананани, 100 варани кьезе кколила, лъабиде бикьун. Лъабиде бикьулеб, яги яц чӀвалев, гьеб мехалъ гьагъаб нехеца бицараб хӀарамалъул ракьалда, Маккаялда чӀвананани, яги гъоб рагъабизе хӀарамал моцӀазда чӀвананани, яги гӀагарай цинги махӀрамияй чӀвананани, гьеб мехалъ гъоб 100 варани лъабиде бикьун кьезе тӀадаб букӀунила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нилъ тӀехьалда хъван бугеб гӀелмуялда нахърихьине кӀвараб куцалда Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.